jiex mingh. Yie aengx gorngv diuh gouv nor mv ndau lorqc nangv nyei. Mv baac yie ziouc zuotc daaih gorngv hnangv. Mv diuh gouv naaiv ziouc haiz nyei domh nauz njaaux yie mbuo gorngv daaih lorqc, zanc fu'jueiv wuov, ninh njaaux yie mbuo gorngv daaih. Mbuo mueiz-doic tengx jienv mbuo muangx oc. Muangx yaac oix kuh jatv nyei. Jienh muangx deix tengx jienv mbuo muangx, mv oix muangx deix yaac se maiv fungc zoux. Mv diuh gouv naaiv, haiz mienh gorngv naaic wuov, ninh mbuo maaih i hmuangv hnangv. Maaih i hmuangv hnangv, ninh mbuo yiem jienv wuov, ninh auv daaih ziouc hienx nqox daaih. Haaix zanc gorngv mingh gaeqv dungz miev naaic ziouc mingh ziangh hnoi ziangh aanx. Gorngv mingh gaeqv zaangh naaic yaac mingh ziangh hnoi ziangh aanx. Ninh nqox yaac mv hiuv duqv gorngv ninh auv naaic maaih diuc hnyouv haih nziaauc, haih mingh nziaauc dorn ninh mv hiuv. Haaix zanc yaac hnangv nor mingh gau lauh aqv. Mingh gau lauh aqv, laangz zaangc mienh hiuv aqv. Mv baac ninh corc mv hiuv, ninh corc mv gorqv-jaang. Za'gau ninh auv mv mingh naaiv buatc maaih dauh janx-houc siangx, loc daaih caux mbuo nziaauc. Daaih nziaauc nziaauc yaac mv haih gorngv nyungc, nziaauc yaac nzuonx mi'aqv. Loc daaih nziaauc duqv camv hnoi aqv. Gorngv laaic ninh daaih lorz haaix nyungc ninh daaih taux mv haih gorngv nyungc, nziaauc nziaauc nor ninh daaih buatc nzuonx mi'aqv. Ninh yaac mv gorqv-jaang, ninh yaac mv mengh baeqc. Maaih dauh mienh naaiv, maaih hnoi nor, m'dauh mienh yie wuov, m'dauh nqox gorngv, Aav, m'dauh janx-houc siangx naaic, loc buatc daaih nziaauc nziaauc yaac mv haih gorngv nyungc nzuonx mi'aqv nor. M'dauh dongh caux ninh yie wuov dauh ziouc gorngv, Naaiv mv haih ninh gorngv nyungc aqv, daaih nziaauc hnangv. Gorx naaic yie buatc ninh daaih nziaauc naaic, nziaauc nziaauc nzuonx aqv. Buatc ninh mangc nyaam, mangc mangc nziepv nziepv m'zing hnangv la'fapv bieqc nor, nziepv liuz nor ninh nzuonx mi'aqv nor. Ninh nqox, ninh yaac daaih mv gorngv zien, ninh daaih nor gorngv hnangv, zoux haaix nyungc yaac mv hiuv. Nziaauc naaiv buatc ninh mangc nyaam nziepv nziepv m'zing nor, buatc nzuonx mi'aqv hnangv la'fapv bieqc nor, mv hiuv zoux haaix nyungc nor. M'dauh nqox ziouc jangx zuqc gorqv-jaang aqv. Yie naaic nziex ninh auv naaic, mingh gaanv zunc dauh janx saah nor. Hnangv nor hnamv taux naaic mi'aqv. Hnamv taux naaic mi'aqv, ninh ziouc gorqv-jaang liuz aqv, ziouc gorngv mbuox ninh auv aqv, Aav, yie haih zoux saeng-eix nyei. Meih bun deix nyaanh yie mingh zoux saeng-eix oc. Meih haih zoux saeng-eix nor? Ninh gorngv, Mingh naaic go nyei lorqc, mingh lauh nyei lorqc. Sueih jienv mingh hnangv nor. Ninh auv ziouc a'hneiv nyei ziouc zorqv duqv deix nyaanh nor bun ninh. Zoux mingh zoux aqv nor. Ninh daaih bun jienv nyaanh naaiv, ninh nqox daaih mingh mi'aqv. Mingh taux mienh nyei laangz, nzaaux mienh nyei ga'naaiv-huv daaih zuqv jienv. Zorqv ninh nyei mba'biei zoux duqv nyungc nyungc nyei. Aengx zorqv ga'naaiv waac jienv ninh nyei hmien, aengx daaux nqaang nzuonx mi'aqv. Daaux nqaang nzuonx mingh yaac hmuangx aqv. Dangh mv haih mingh haaix daaih bueix wuov. Hmuangx deix ziouc buatc dauh janx-siangx ziouc dorh jienv diuv, dorh jienv nduov, dungz nqorngv ndopv daaih caux ninh auv cauv naaic dungz nqorngv ndopv daaih nyanc fungx diuv wuov nziaauc aqv. Ninh aengx daaih guatc guatc nyei zueiz jienv, ninh mbuo nyanc mv baac hnaangx bun ninh nyanc nyei. Orv, ninh mbuo ziouc mv bun. Lauh lauh nor mangc mv jiex mueic, njapv kuaaiv daaih bun ninh nyanc. Ninh daaih zueiz jienv, Wuov dauh ninh auv caux daaih janx aqv. Nyanc nduov, hopv diuv nyanc orv nyanc gau bueix aqv. Ninh auv ziouc tor zouv kuaaiv ndou la'youz ndopv, mbuo hnangv mbuo zinh ndaangc wuov, gaeqv ndou hieh la'youz daaih, paaix paaix daaih, zieqv daaih ndongx mbiungc wuov, zorqv duqv kuaaiv nyungc ga'naaiv daaih maaih deix heuc la'youz ndopv, maaih deix heuc guan dorqv, gan dorqv nor. An juov gorngv mbuox daaih, ga'naaiv jomc naaic bueix ninh mbuo biauv naaic. An juov mbuo, touh len naaiv sor i gaaix, jorc len naaiv horv huei maaih nor. Caux daaih janx bueix aqv. Bueix aqv daaih ninh yaac daaih bueix wuov ninh yaac daaih muangx jienv nyei. Bueix haaix daaih janx naaiv gorngv waac. Gorngv caux ninh auv bueix jienv hluo taux jiex la'kuotv naaic gaax ninh auv, naaic haaix nyungc nor. Haiz ninh auv gorngv mbuox daaih janx, naaic yangv naaiv zien saan nor. Aengx hluo taux la'kuotv jomc wuov naaic gaax ninh auv naaic haaix nyungc nor. Ninh auv gorngv mbuox daaih janx, naaic ih tangv pin yaangh nor. Aengx hluo taux wuov ndiev ga'sie nunv, naaic gaax norm dorngx naaic haaix nyungc nor. Ninh gorngv mbuox naaic, norm dorngx naaic duqv pih nueiz nor. Aengx hluo jienv njiec, njiec taux cuotv biei deix dorngx naaic gaax ninh naaic haaix nyungc. Ninh gorngv, naaic maaz caav saan nor. Gorngv mbuox daaih janx, aengx hluo njiec mingh deix naaic gaax naaic haaix nyungc nor. Dauh gorngv mbuox daaih janx, naaic mienh dongh mienh gorngv wuov longh dongz sueiv buov gan wuov dongh naaic nor. Dongh naaic ninh naaiv haiz liuz aqv. Haiz liuz nzuonx mingh nqa'haav lauh deix nyei ninh nzuonx mingh daaih janx daaih zanc nyei daaih caux ninh auv bueix. Ninh yaac buatc liuz ninh yaac hiuv liuz aqv. Ninh nyei lauh deix ninh nzuonx mingh gorngv mbuox ninh zorqv ninh lui-houx huv zorqv guangc nzuonx zuov jienv ninh lui-houx nzuonx daaih. Gorngv mbuox ninh auv, mingh gau yaac lorz mv duqv dungz. Mingh gau nyaanh yaac nyanc nzengc aqv. Mv maaih nyaanh aqv. Haih zoux seix aqv, zuqc nzuonx aqv. Mv baac ninh mv maaih, ninh zoux mv duqv seix, mv baac ninh zuotc duqv mbouv gorx lingh nyei nor. Gorngv mbuox ninh auv. Ninh auv yaac dangh haih fungc zoux. Oix hienx nqox daaih ninh nqox longc nzengc nyaanh, ninh yaac dangh haih hienx ninh nqox aqv. Nyungc mbuox ninh nyei nqox, meih gengh mbouv, mingh gau bieqc duqv guaax lingh nyei. Ninh gorngv, bieqc duqv daaih lorqc. Bieqc duqv daaih liuz wuov haiz mienh gorngv lingh nyei mv baac ninh dangh gaengh mbouv yietc nzunc nor. Ninh auv gorngv nyei se seix mbouv mangc gaax maah, mbouv lingh nyei se mbuo nyaanh ndortv nzengc yaac duqv daaih mbouv guaax nor. Hnangv nor gorngv, ninh ziouc mingh lorz dongh cang nqaai daaih hnengx jienv. Mborqv aqv. Ba'lorng ba'lorng deix mborqv baac. Ninh gorngv, ninh ziouc gorngv, Ni, naaiv touh len naaiv sor i gaaix, jorc len naaiv horv huei maaih nor ni. Houh siangx wuonv wuonv laih, zorqv bien Tin-Hungh Ziouv, youc bien Tin-Guaiv zuqc touh pih nor. O, naaic gengh haiz zien haic niaa naaic. Ninh mbuo zoux nyungc ninh nqox yaac buatc nyei nor. Hnangv nor gorngv liuz, ninh aengx naaic gaax ninh nqox, Nyungc meih mingh go haic, mingh taaix mienh? Ninh gorngv, Go lorqc, mingh ga'nyaanh zungv nyanc nzengc ni. Mingh zungv mingh taux yangh naaiv Zien Saan wuov mi'aqv. Aengx mingh taux ih tangv Pin Yaangh wuov. Aengx yaac aengx mingh taux Duqv Pin Nuiz wuov mi'aqv. Aengx mingh taux Maaz Cauv Saan wuov mi'aqv, go nyei. Aengx mingh taux wuov Longc Dongx Sueiv Buv Gan wuov mi'aqv, mingh gau taux naaic jauv jomc mi'aqv nzuonx aqv. Naaiv nor gorngv mbuox ninh auv. Ninh auv gengh, o, naaic gengh mbouv guaax gengh ba'laqc lingh cung aqv, naaic gengh ninh nqox mbouv guaax lingh haic. Ninh mbuo gorngv hnyouv ninh nqox yaac mbouv cuotv daaih. Ninh mbuo zoux haaix nyungc nyanc haaix nyungc ninh nqox yaac hiuv nzengc mi'aqv nor. Nqa'haav daaih janx daaih nziaauc, daaih nziaauc yaac ninh mv gorngv haaix nyungc, ninh nqox yaac mv gorngv haaix nyungc. Ninh auv mbouv liuz guaax haic, ninh nqox ba'laqc mbouv guaax lingh cung aqv. M'daaih janx daaih nziaauc yaac haih gorngv cuotv nzengc aqv. Nduov, haiz gamh nziex haic aqv nor. Aengx dauh nqox daaih caux ninh mbuo nziaauc. Ninh mv kuv ziangh mbuox ninh nqox, loc zoux beic ndiev sic, nyaiv nyaiv deix jangx ndiev. Nyaiv deix jangx ndiev yaac bieqc bieqc deix nzunc meix, yaac sortv sortv deix ninh m'zing. Ninh nqox yaac mv hiuv duqv, mv gouv nyei, daaih yiem wuov nziaauc. Ninh naaiv loc zueiz juov loc zorqv ninh mbu'ndoqv daaih mangc buatc mv maaih haaix nyungc, mv baac loc nor zoux, loc nor zoux ninh mbu'ndoqv mbu'nditv, mbu'nditv deix. Ga'hlen naaiv deix buatc naaic gaax ninh meih zoux hnyouv aqv nor. Ninh naaiv loc heuc ninh jiex zeih nqox nzuonx aqv. Ninh jiex zeih nqox yaac mv hiuv, ninh loc nor zoux mbu'nditv mbu'nditv deix zoux. Mienh gorngv naaic gaax meih naaic zoux hnyouv aqv. Ninh gorngv naaic ninh haeqv mungz, mungz maiv haih ndaix. Nor mangc buatc mv maaih mungz, ninh loc nor zoux beic ndiev sic. Zoux gau ninh nqox nzuonx mingh, ninh ziouc bingx jienv mingh mbuox ninh nqox, O, ninh nqox naaic ba'laqc mbouv guaax lingh cung aqv. Gengh heuc ninh nyei nqox, ninh jiex zeih nqox ca'maanc duqv daaih aqv, daaih nzeix ninh nqox daix. Naaic ninh nyaiv nyaiv deix jangx ndiev naaic, ninh corc gorngv mbuox ninh jiex zeih nqox, ninh nqox daix jaang nor ba'laqc. Mbuox ninh nqox, mbuox ninh jiex zeih nqox ca'maanc maiv duqv daaih aqv. Ninh yaac maiv mingh aqv. Ninh nqox naaic gengh ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh nqox yaac buatc nzengc. Mbouv guaax gengh lingh nzengc, lingh haic aqv, ba'laqc lingh cung aqv, gamh nziex haic. Daaih nor ninh nqox hiuv nor ninh nqox daix aqv. Nor yiem naaic daaih ninh se daaih, ninh nqox nor zoux liuz ninh se daaih guangc daaih jiex zeih nqox mingh yaac mv gan aqv. Yietc liuz yaac mv bueix haaix dauh, mv maaih doic bueix naaic, ninh nqox ba'laqc mbouv guaax lingh haic naaic. Muoz-doic mv diuh gouv naaiv, daaih haiz taux naaiv hnangv taux naaiv daaih dorng mi'aqv, tengx jienv muangx oc. Mbuo haih jiex fai mv haih jiex? Mv haih jiex naaiv tengx jienv muangx. Bun norm mbu'ndongx nyei yie oc. Mbuo bun mbu'ndongx nyei yie mv baac hneiv nyei. Jiex hnoi yie maaih nor yie corc aengx gorngv. Mv maaih nor yaac daaih nzengc aqv. Muoz-doic haiz liuz tengx jienv yie muangx oc.